Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seperti biasa, di sini saya ada laptop. Tipe laptopnya Toshiba Satelit L640 ya. Toshiba Satelit L640. Jadi di sini saya akan seperti biasa akan membuat tutorial bagaimana caranya untuk mengganti HDD dengan SSD ya untuk Toshiba Satelit L640. Jadi pertanyaannya apakah bisa untuk mengganti HDD ke SSD untuk tipe Toshiba L640? Jawabannya tentu bisa. Jadi yang pertama yang harus kita siapkan, cukup siapkan saja yang obeng bunga yang kecil seperti ini. Selanjutnya cukup kita balik saja untuk laptopnya. Jadi di bawah sini itu, atau bisa juga kita lepas dulu baterainya untuk menghindari sesuatu yang tidak diinginkan seperti konslet dan lain sebagainya ya. Kita lepas dulu. Baik, di sini baterai sudah kita lepas. Kemudian untuk HDD atau hard disk, dia posisi untuk tipe Toshiba yang ini dia ada di sini ya. Bisa kelihatan ini. Cukup kita buka baut saja untuk baut yang di bawah sini. Jadi posisi hard disknya itu ada di sini ya. Setelah baut terbuka, di sini ada posisi pengancing seperti ini. Sudah kita cungkil saja sedikit. Seperti itu ya, sudah lepas. Jadi kenapa juga saya mengganti HDD ke SSD? Yang pertama di sini hard disknya sudah bunyi dan sangat lambat sekali ya saat digunakan, kadang hang saat digunakan, sedang nge-lag ya. Jadi saya sarankan saja untuk mengganti HDD ke SSD. Jadi di sini ini hard disk, untuk melepas cukup kita tarik saja ke bawah seperti ini. Sudah lepas ya. Jadi sangat gampang untuk melepas. Kemudian di sini saya sudah ada SSD, saya menggunakan Ramos. Dia Ramos 256 GB ya. Jadi kalau untuk SSD saya rasa sahabat bisa bebas ya menggunakan merek apa. Tapi saya pribadi suka dengan ini, merek ini Ramos. Karena saya belum ada dapat yang bermasalah ya untuk Ramos selama saya menggunakan ini. Baik, langkah selanjutnya kita keluarkan dulu untuk SSD-nya. Untuk hard disk ini pengancing ini kita lepas ya, yang ada besi di bawah sini. Kita lepas saja bautnya. Di sini ada 2 baut. Oke, sudah lepas. Kemudian kita lanjut ke SSD. Cukup kita pasang di posisinya. Dan memasang kembali untuk baut ya. Jadi perbandingannya itu kalau kita menggunakan HDD atau hard disk dengan SSD itu sangat jauh ya kalau masalah kecepatan untuk laptop saat kita gunakan HDD dan SSD seperti ini.
kita akan rasakan bagaimana perbedaannya ya saat kita operasikan laptop atau komputer. Baik, selanjutnya cara pasang cukup simpel. Cukup kita letakkan saja seperti ini, di posisi ini. Kemudian kita angkat sedikit, kita paskan saja di ujung ini. Kita paskan saja masuk. Seperti itu ya. Oke, sudah terpasang. Kemudian kita pasang saja untuk casingnya, atau bisa juga sebelum kita cek, kita pasang ini, kita cek dulu untuk casingnya ya. Kita cek dulu apakah SSD-nya sudah terbaca atau tidak, untuk menghindari kerja dua kali. Baik, sudah terpasang ya. Kemudian kita akan coba. Karena di sini untuk SSD saya sudah melakukan penginstalan. Saya sudah melakukan penginstalan terlebih dahulu sebelum memasang SSD. Jadi kita langsung coba saja apakah laptopnya sudah berfungsi dengan baik. Oke, kita coba dulu. Kita coba dulu ya. Kita bisa lihat ya saat loadingnya apakah sudah lumayan cepat atau tidak. Kita bisa bandingkan saja ya saat menggunakan HDD dan SSD seperti ini. Jadi kita bisa lihat ya, loadingnya itu di sini sudah lumayan cepat. Karena ini laptop sudah Core i3, cuman yang Core i3 tipe lama, dan memori sudah 2 GB. Baik, di sini kita lihat sudah berfungsi dengan baik. Baik, kita coba untuk matikan. Apakah kita lihat ya, apakah masih lambat saat mati. Tadi waktu hidup sudah lumayan cepat. Sekarang kita coba untuk matikan laptopnya. Ya, kita bisa lihat ya, begitu kita shutdown, laptopnya langsung off ya, seperti itu, sudah tidak ada muncul lagi. Baik, saya rasa cukup sekian untuk tutorial kita kali ini. Semoga bisa bermanfaat. Cukup sekian. Assalamualaikum.